Si la Mac no funciona, hay un truco que se le puede hacer. Como ven, está conectada, pero no funciona. Ya le dejé aplastado varios segundos y no funciona. Entonces lo que podemos hacer es desconectarla de aquí. De aquí, electricidad. Esperar unos segundos. Conectarla de nuevo. Y cuando esté aquí conectada, hay que presionarle bastantito. Hay que presionarle. Y entonces probamos. No funciona. Intentémoslo de nuevo. Conectamos. Aquí voy a dejar el teléfono un segundito. Para presionarle fuerte. Intentamos de vuelta. Le dejamos presionado. Y listo. Este es un modelo 2011 al 2013. Y el truco funciona. Muy bien, espero a ustedes también les funcione.